APHLC Central Committee atum pen women atum ta dolo, youth atum ta dolo, nelitum dak Langthoi Thepi si vanglo, Langthoi Thepi si public meeting dolo. Dak theklonglo, Deihori pen dak Langthoi Thepi an arleng nangkarlu. Lapen non kedam thuji ke kisun lokpo, lata tovar ta kangcheng so kali lake, lake gari pon meme atovar kali. Ta nelitum truck, four wheel kedo a-truck pensi kevang bor-i. Keban soso kalilo a-truck heihui ta. Seta lapensi kevang bor-i. Non kedamji ta phere meme. Ante la council atum, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum, ilitum akehai Tuliram Ronghang ta develop-olo pusi kaita pubom titi. Kopusi kadevelop krai ma? Alangli hala Bongali Bihari atum aphan kapadevelop chotsi alangli develop-olo pusi kitin. Halatum ke ini ta develop-olo, bang e Bangladesh adet ta do, Bihar ta do, halatum ke West Bengal ta do, halatum ke ha London ta halatum ke do-o, la halabangso akhei ke. Ante halatum aphan kerap nangji pi akam si kedo ma? Dak Sixth Schedule ke ilitum tribal atum aphansi kerap nangji pu ke ante. Ante pi apotsi tovar ta selam thekthedet non anta? School akeme pi apotsi dak pi thekthedet? Lang kejun aphan ha arlok si kilometer isi hini akahelo si lang ta chusok dam nangji non anta. Kopu akam lo? Lapen ladak inglong arit katiki aphan thang akerap ave, thang ta klemdunde la council pen. Anke dak kethoi hidi le kedo kali, inglong akheti le choklemkle te, inglong asai le tikike te, hidi ke dak ave. Anke kopusi monit atum kereng thekpo ma, alanglitum jongsi rapdunde te? Alanglitum dak tractor aso, rotor tiller pinene pisi la alanglitum, lapen JCB pinene pisi hala arit anta baidun nangji apotlo. Seta alanglitum lata klemkledet. Non kasiksak nei ke voter polling station ta dak ave. Chi ningkan hini kethom aphrang pen lo polling station dak nangji pu nelitum kehang, non anta pipelang. Lasi non polling station nelitum ako hangthuji dak Langthoi Thepi aphan. Langthoi school amen kopulo ne? Langthoi Thepi LP School. Langthoi Thepi Government LP School do. Hadaksi polling station do nangji. Dak 250 sose, bang 300 sose amonit atum non vote kepidamji kilometer nerkep sun nangji. Ako anang arlu thu nangji. Kaita lasi keduk saise lo, vote ta pidun-et longledet titi lo. Lapen voter list along amen kave ta dopik hangjang lang. Lasi non voter list along ta amen pedo-et nangji, lapen ke polling station dak Langthoi Thepi Government LP School along akimi polling station selamvek nangji. Nelitum ademand ke lahelo. Lapen lang kejun aphan ha akahelo inglong